Ég prófa bara að rifta og svo rifta aftur og býra, ég myndi ekki ná, það myndi bara rifta og segir lukta eitthvað smá, það er næst. Þau, ég er ekki að gæmna. Nei. Ó, ok, það er líka. Ég beifar, og svo fann til ég var að drepa rifta aftur og prófa að víta sem bara einu hlöðu, svo beifar smá tíma og var ekki að koma. Yeah.